e sipoti foki ka ngā ue koe a tonga pe iloa koe fia tonga sports. Ko e taha whiwho kia o ngāhi polokalama kua whuatutu i he whikau aki. Ai poto ngā ue ko ia ki ngāhi ngāwe whalatu whanua pe mo poto ngāi mo ui. Pe a whakataha pe whoki ai pe mo ngāhi poto ngā ue pureanga pe he ke ngāhi poto ngā ue i kai ke whapureanga. Ko e tamua whoki na e kamata aki a hono whuatutu o e polokalama koe ni ko hono whenga i ke whiohi ai tokotaha ngā ue. O i kai ki he ngā ue anga maheni koe o taktaha o ngā ue ai. Ka koe whiohi i tua i he ngāhi whatongi a hange koe spoti pe hono whaka ai koe e mo urelei. Ai ane makatuunga mea i hono whakatutu o polokalama koni. Pe o kei whanonga mai pe ai polokalama koni o fia tonga sports pe koe spoti a kau ngā ue i he whoi lau maari e koe ia. Ai a koe whoi lau maari o whenga ke nau whiohi whakataha, kai whoke ngā tai nau kau whakataha, o kuna wo o whewahe aki, o kuna wo o whetokoni aki, kai tau te whito ki he e nau kau koe ke ngā spoti. Pena ebe whoke ngā spoti anga maheni o hange koe o kumau mea i, ko spoti whelawe i pia moi mare, pe koe touch rugby, o ku kau kia e net polo, pe he whoke voli polo, na e taimi na e huu mea i e soka, kai hene tu koe he taini mi, mei koe ngā hisipoti eni o kune lava o whakatahataha. Ai kau ngā ue ki hawhitu pētaha ke nau whakahoko ai. Happy Tonga, happy Tonga, happy Tonga. Koe aina mga tuku ngai no whakahoko ni. Pea i kai whake koe whakakau pe ke ngā tai. Whai ngā mea ke ni whakai ai takotaha ngā ue ke toi longa mo uyang o hange ko ne kau he spoti. Ke toi malawa ai ke ni whai ha whakamalo isi no whakai ai. E ko mea koku o kulawe i he poto ngā ue, me i he tawha akoni ne uki mo whakai ai e mo ilelei. Ko i whenga ke toi hiki hake tu unga o i whakamalo isino a takotaha ngā ue. He koe iwi mālohi kunofo i he mau anga paanga pepe he ke tu unga wha ekonomika o i whanua o kunofo ia i he tawha aki ko ni pe koe konga koe ni o kunau tolu o kunau ngā ue. Ko iai o ku kei hoko a toi pe ai whatongia ko ia. I he ne tu he tani mi o ku whai whakotutu a komiti ke kamata i ha wha ko i o September. Ai o ku kamata ene o anga maheni pepe mo i tau koosi. Ko tau koosi whakuna e kau mai ngā he potu ngā ue ua tolu pe toi lahiang ai. I he tau unu whakaukau ke toi toko lahiang. Kau hi he kei whakaata pe ke ngā he potu ngā ue ke keha pui a ngā ke nau kau mai. Ko tau koosi ne kau mai whoki ai leti o tō ngā ki ai. Peko mea whakawhiwhia e nau kau mai ki ai. Ai nau whiwhia he o mai o kau mai ki he programa spoti. Kai whoke ngā tai koe tonga pawa pe koe uhilana nau kau mai pe he whoke poate ko ia ke ngā he taulanga. Koe hau e whakamawhana e kau mai ai whiohi ko ia e takotaha ngā ue ko i tonga o mahino e nau whikau aki i ngā he whatongia. Pea toko nia ke pou ke langa haki o tu unga mo ulelei pe toi lahiang e whoki mo taimi whakamalo sino ko ia ai takotaha ngā ue. I he tau kōsi whoki nei ai a ngā he polokalama whaka ai. Ai a koe whakai ai ko ni na e fua ngā he poto ngā ue o mai nau tolu whakaluku fua. Pe na e lawa pe me ai o whika i ngā he poto ngā ue koe na e holo lahi a ke whika ko ia. Pe na e fua ki whoki pe mo e pare ki ai. I he tau niu kei whakakaukau e pe komiti ke whakakaukau tatau. Kei malawa pe o whai fua whaluku fua. Ai a ulolotonga whakahoko ia e wa auki koe ni o poto ngā ue ke mo ilelei. Me he poto ngā ue mo i. O kai ngata pe he fua koe ia mama wha pe mo loloa. O toi kau whuke mo i sivisuka. Pe kai whuke ngatai mo i fua koe ia toto marunga kui ai. O e whakaamu ke osiange koe a prokalama fia tonga sports. O toi whai a hono fua pe na ia haola. O ki ai ha tuunga o te maalunga ange hiki ange o e whakamalo sino, pe koe longa mo ui koe a toko taha ngā ue, whewhe anga ni mau mea toko ni, neonga o kui kai ke whakamatala ia tui he polokalama ko ni, ka koe ngā he konga ia e whelawe ke whakaluk fua ko ia, ke mga ausia a tuunga ko ia.
kan ke programa ko ni ka uge pito ya to kon lah ya pito ke dik mau tol ai ya go ya ku tata ita ke ma ngai fa ngamari ke o ai fa malo sino fe pito he ki programa ko ni lava ke mo ho ki fa o fa malo sino yo come pe ke mo le oku ke foto tu ai pe mo pare ke fa ta o to ta ku holo au pito me he fua ko ni me ngai po tunga we pe he fok tata pe tanga ta mo fine ke ngai foto tu ko ni o kai be fok me ngai pare fa ai au fua ke komiti ho ngai ko fa lu fua ko ye ka o mai ngai po tunga we o hange pe ko ta ko sina fua ko kia ke boate taulanga e na ka o mai pe ko lau mari ko ya o fai ke fua ke pare ko ni o kai ngata pe e na ka hoko mai ke ngai falai te ko fai spoti o kuna kau to lahi mai pe o kuna fe popo wa ki foki o kau e pe na wikuna ngahi klasiko ni ki ngahi spoti ko ni o foto tu ko ta foki o ngai foto tu hangai pe ko famatala ne nai ko ta mu a foki o foto o programa ko ni ko hi be foki na o sisi ofi pe po nga o mo ui i ne fikau aki ve mo ngai po nga o felave i ko hi ko alpe tai mi mo la yang ko ya sisi no ka kai la yang ko ya mate ke iki ai to tangata ta to te fito ki he ba ta ko ni o ku nga o e to ta nga o pena e fai ai wakai ki ai ko hi ko tu unga ko ia mo ui pe fie ma wai ke foto ai programa spoti ko ni mai ka nga we pena o si tohi pe ia i he plani nga we ko ia pe ku ke tohi pe maka tu unga me ai a no langa i ko ni kau ke amana ke komiti i he langa nga we ko ni o malawa nga he po nga we fata ta te o whenga o aki mo po ngā mo ui he ola siwi koe ni. Ke whakatutu ngā hi tutu uni whakaapi ngā ue pe ia. Ke lawa ngā ue ai e tokataha ngā ue. Tau te whiton ke toka ange kai he koe me ai o kulahi ai. Ai mamafa ai a tokataha ngā ue koe he tonga. Ai o whema ui a pe he whoke he whtapaka. Pe mo in ka malohi ki whikau aki ngā he mea koe. Kai ngata pe tau kau sipoti ka te a uat whoki. E tau toka ngā ke toka ngā e mau me toko ni a tokataha ngā ue. Whai pēr ngā he tutu uni whakaloto whare whakaapi ngā ue ke ne lawa toko ni. Whaka ai e tu unga koe ak mo uilelei. O ku kau ai ma ta ofe whtapaka o ka pau lawa mo ia pe pehe whoke inu kawa malohi. Koe ngā he mea ia tene whaka ai mo uilelei. Pakotui i he polokalama koni ke whakamalo ia ngāhi tokoni ko tope ku whai mai he ngāhi ta whaaki hange koe ko tonga mo ulele ka taha ko ia o hoko mau pe na tokoni ai polokalama spot koni kai whoke ngātai o kia he ngāhi tokoni ke he pe ku omi o malawa ke whakalere ai polokalama spot koni. I he tau ni ke sio pe ai komiti ke whakalere ngāhi polokalama ta tau pe hange koe a ko tau kosi ai a koe net polo e ke kau mai pe ki ai timi mix tu i fio pe kau mai kia ai timi whewhine atata. I he voli polo o ku kalasi e tolu ai a ku kau e timi tangata atata timi whewhine atata pe mo i timi tu i fio. Koe mare o ku kau kia a kalas pe ua ai a koe timi tangata atata pe mo i timi tu i fio. Ai a koe ngāhi whotu uia ke spoti e taoni. Mei he poto ngā weo kei whakatu ai pe whoki ai whenga koe ia ke o te sisi e te whamaisino minite tau noa tu o nima pe lahi ange i he wike. Ai au whema ue ke heki tō mei he minite tau noa tu o tolu he wike ke tu o nima pe tu e lahi ange. Koe he pe whoka tu o ngā he tai nimi ai lahi ange koe ia ke to sisi no ange a tōtaha ngā we kai whoki ngā tai ku lahi mate wawe whangai whatapu ko ki tō nui he ngā we anga ni i pa pe ke ngā whamili. O magatu o ngai e whakalere programa spot ko ni pe aku hoko whakata uia. Ka kono whakakatoa koe e tau programa o kou whakawhi ia ak mau tolu kotoa pe mau whi kau mai. Ke programa whi tonga sports o ku ata ia ke kau ki ai hapoto ngā ue pe. Kau mai ki ai i he whi ko ni he whakotutu koe wike nai e taha ua o whae whakotutu ke kamata ko ni. Tau kamata pe i he laka pe mono whakawa i he au wha ko ia September. Amanaki pena a taklele te programa, kau te ape hame,
ata be komiti pepe ke mutu ko ni fai mai ke fa ngai ke Asi ko to to ate ki programa ko ni mo ile le sino ata mai mo la mari